Yori YouTube channel. Guys, kita membuka punya ading Rio ini. Baru kan modelnya. Coba kita buka guys. Kita lihat dulu kotaknya macam ini. Coba lihat kita berubahnya macam ini. Habis susah banget modelnya. Guys, jadi ini. Ayo kita buka. Ayo. Cara modelnya kita taruh. Wah, nah guys, jadi ini modelnya macam ini. Kita keluarkan kakinya. Dan ini tak bisa coy. Nah kan, tak bisa kan. Guys, tak bisa kan. Nah, jadi ini kan modelnya berubah. Jadi ini pas pasang sekopnya di belakangnya. Nah, mungkin ya. Nah, macam nih. Guys, jadi ini modelnya macam ini aja ya. Ada apa-apa kan? Habis kan guys. Guys, itu belum jadi mobil. Macam ini guys. Modelnya macam ini coy. Macam ini kan. Oh iya benar modelnya macam ini. Oh iya, tahu tuh modelnya. Misalnya pun pasang bisa, guys. Kalau misalnya mau dipacul, silakan. Kan ada skopnya di sini. Nah kan, nah ini guys susah banget kalau misalnya skop nih. Jadi ini kita pacul dah macam nih, keren. Itu gayanya macam ini. Nah, dan pasang macam ini lagi. Pasang macam ini. Nah, ini ada model. Jadi kalau misalnya hantar-hantar itu rasanya sih. Kalau misalnya terserah deh kalau macamnya. Sampai sini dulu ya rekaman Yori. Berbagi like itu cita-cita. Jangan lupa like, subscribe channel Yori. Nanti tak amin dari sorry. Dan saya gratis. Cuy, kita